Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ayŏng adơi amai ayŏng adơi kơmơi kiăng ruă ruê kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta dŏ đing, dŏ rŭng răng, dŏ hil nač, dŏ čŭt tơdruă ră anai. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, kơmơi hmâo phrâo hmâo mă tlam anai đôč kơ tơlơi mơdah ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ yua hơget lĕ arăng hil nač biă mă yơh, hlơi mŭt kơ tơpul Yuan. Yua anŭn hrơi anai lĕ mơ̆ng anih huyện Ia Grai đa kơ ama Yun hăng ama Yŭ. Ruă ruê kơ đuaĭ hyu lĕ, lĕ ƀing ñu lĕ, lĕ ƀing gơ̆ lĕ ƀing ñu mă bruă kơ ama Čăm, ƀôdah mă bruă Y Duen, ñu lĕ mơi anai mă bruă sa Y Kơk đôč, ñu lĕ, ơi khua mă thom đôč yơh. Anŭn. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, ta ƀuh tơlơi anai kơnơ̆ng ta pơčŭt abih bang bruă. Ană Jrai rơbê ta sel đôč. Tui wia mă thom gơ̆ pơdơi laih, tơngai tơngan gơ̆ dŏ mă bruă, ta dŏ mă bruă, ƀôdah pôl anai pôl adih. Ră anai ta mơ̆n năm sot pôl ôh, ñŭt ñu ƀơi anih lŏn čar Việt Nam adih ră anai. Hmâo hiăp čŭt ruă, lĕ dơ̆ng lĕ dơ̆ng ƀing ama Yun lĕ mă bruă kơ ama Čăm. Lĕ ƀing gơ̆ mă bruă Y Duen, ƀôdah lĕ mă bruă Y Mut, ƀôdah lĕ lu ñu mă bruă. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Tui kâo tơña ih kơ anai, ană ƀuôn sang ta ñu pơčŭt tơ anŭn, ñu pô hă ƀôdah ñu mơ̆ mơ̆ng Yuan pơčŭt anai. Tơlơi yua lĕ pơkah phung anai. Tui hlue kâo pơmĭn kâo anŭn phung kơnơ̆ng jơ̆ng anăn kơnuk kơna cộng sản đôč yơh. Arăng dlê tơlơi đưm anai, arăng lĕ anŭn tlâo pă drơi rơmô mơ̆ng. Pă drơi rơmô mơ̆ng anŭn ñu ƀơ̆ng hrŏm, ƀơ̆ng hrŏm yơh. Anŭn adrê anŭn ñu ƀơ̆ng taih biă. Anŭn ñu pia mông gu. Msĕ si đê pia. Pơ Yuan pia anŭn sư tử. Anŭn sư tử nao tơ anŭn, ñu jing sư tử mơ̆ dih mă pă drơi anai. Drơi sư tử mơ̆, anŭn ñu nao tơ, ñu nao tơ drơi anŭn ñu lĕ anŭn. Tlâo drơi dih anŭn ñu ƀu hiam ôh, ñu hiăp sat kơ ih mơ̆ ta ñu či ñu kơčŭt pia. Anŭn sĭ sĭ anŭn. Brơ̆, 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 anŭn sĭ sĭ pă drơi anŭn ñu pơklah mơ̆ thim. Laih ñu tơm ñu ƀơ̆ng yơh tơ̆ng drơi tơ̆ng drơi. Anŭn kâo ƀuh ană Đêga drơi anŭn, mơ̆ng thŭn 1975 dih. Đuaĭ nao truh kơ dua thŭn, 23 anai. Mơ̆ mơ̆n Đêga ta jing sa ai mơ̆. Ƀu hmâo. Pô anai lĕ kơ pôl dih, pôl dih lĕ kơ pôl dih, yua phat kơđi, yua pia phat kơđi. Anŭn ƀuôn sang ta anai, anai mơ̆ng Thái Lan truh Việt Nam anai mơ̆ mă. Sa mơ̆. Kơnơ̆ng msĕ si kơ pôl đôč. Hình thức Yuan pia anŭn đaŏ kơ Ơi Adai, čih čang đaŏ Ơi Adai đôč. Ñu čih ƀah đôč, đaŏ ƀah đôč kơ ƀuh, ƀah đôč, samơ̆ lĕ čih, ñu čih hình như là kơ đôč. Dua lăn pluh, sa jing ma đôč, sa ma đôč. Ƀiădah anŭn phân biệt chủng tộc, Yuan pia phân biệt anŭn hệ phái đôč. Đa ană čư̆, đa ană thôn, đa ană, Yuan pia hướng Đông, Tây, Nam, Bắc, anŭn pă hướng, anŭn ƀuh anŭn tơl lăn. Anŭn tơlơi anai anŭn ta mơ̆ čang ôh laih, anŭn ta ƀuh laih, tơlơi anŭn kơnơ̆ng tơlơi rai luč đôč. Yuan pia anŭn chia rẽ thì chết, mà đoàn kết thì sống. Anŭn drơi čang anŭn sa ai hrăm bĭt. Ama Čăm tŭ, Y Duen tŭ, laih anŭn ƀing, Mă thom tŭ, thom tŭ, anŭn tŭ, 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 ƀiădah čih čang bruă ta, ta sa si kơ ƀuh ih bli laih anŭn. Ih đăm wơr ôh ih pô Đêga. Yơh, tơlơi bli laih. Anŭn Đêga sa ai. Anŭn drơi đăm yap ôh pô anai yap pô dih. Miễn sa ta đăm tui lui ôh phung Yuan. Yơh, phung Yuan. Ta, kơ pôl ta tơmô kơjăp msĕ si kơ jing sa tơmô. Dih ta pôl Đê tŭ, pôl anŭn tŭ čih čang ƀơi Mi jing sa tơmô. Drơi mă bruă hăng Việt Nam Cộng Hòa tơmô, drơi đối tác đôč. Msĕ si Mi anŭn nước mạnh nhất trên thế giới, ñu ăt mơ̆, ñu mơ̆ pia đồng minh mơ̆. Anai, ñu mơ̆ nạp khối NATO dŭm, khối NATO dŭm ta 34 anai. Nước srăng mơ̆ ñu tui, lĕ čô ta tui, Yuan một cây làm chẳng nên non, ñu lĕ ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Anŭn Đêga đăm yap ôh pô anai, yap pô dih. Tơlơi anŭn, tơlơi kơnuk kơna cộng sản ñu gai đôč, ñu čang bi rai đôč, mơ̆ či ƀu tui đưm ôh, anŭn tơlơi anŭn. Srăng kâo ƀuh. Ok. Yua anŭn ih hmư̆ laih mĕt wa, kơ tơlơi abih bang tơlơi pơkah phung tui, kơ anai lĕ, abih hăng klŏng ta brung ta pô đôč. Tui hrơi anai hmâo phrâo mă gah anih plơi Čăm, plơi Hluh, huyện Ia Grai, B14, kơ tơlơi pơkah phung anai. Tui tơlơi pơkah phung mơ̆ng pă mơ̆, mă mơ̆ng rơngiao dih yơh. Ñu čut anăm hmư̆ tơpul anai, anăm hmư̆ tơpul dih. Anŭn mơi mơtă brơi ih mĕt wa. Ană ƀuôn sang. Tơ ih dŏ ƀơi plă tơngan arăng, ƀing ih anăm hmư̆ tơpul ôh. Tơdah ƀing ih hmư̆ tơpul, tơlơi anŭn tơ ih rai ih pô đôč. Ƀing pơ Mi arăng mơ̆ mă krư̆ tơ ñu ôh. Tơdah ih lĕ kâo tui Ama Čăm lah, arăng kăn krư̆ Ama Čăm. Tơdah ih lĕ kâo tui ană čư̆ lah, arăng kăn krư̆ ană čư̆. Ih mơ̆ kơ arăng krư̆. Anŭn mông anai lĕ, abih bang bruă brơi ih thâo. Yuan pia lựa lời mà sống, anai yơh. Ih anăm hmư̆ pơplĕ, pơplĕ, ih hmư̆ dŏ djơ̆ anai, ih hmư̆ dŏ ƀu djơ̆, ih anăm hmư̆ ôh. Ană ƀuôn sang ta rai dŏ hăng Yuan, Yuan hiam plư ih ƀuh laih. Yuan hiam plư pôl anai, ƀôdah pôl dih, čut anai, čut dih. Ama Čăm gơ̆ dah lĕ ôh ñu nao gah Yuan. Ăt gơ̆ Jrai ta mơ̆. Dah lĕ ôh anai rŏng, gah Jrai ta mơ̆. Lĕ ôh, ơi khua ta. Jonathan, ƀôdah ta lĕ tơpul ană čư̆ gơ̆ Jrai ta mơ̆n. Abih bang, ta thâo ta anăm wơr ôh ta tơ ih lĕ anŭn. Ta mơnuih Đêga. Arăng mă bruă tơ anŭn. Ta anăm hmư̆ ôh tơpul anai tơpul adih kơnơ̆ng pơrŭng tơ ih mĕt wa. Tui amai Yun kơ anai dŏ kơ amai Yŭ kơ anai kơ dŏ hyu ruă ruê, gah huyện Ia Grai anŭn lĕ. Truh Đăk Kơ, plei Čăm, hăng plei Hluh. Ruă ruê tơ gơ̆ ngă, lĕ ngă mă bruă Yuan ñu lĕ. Lĕ Yuan. Lĕ phung mă Čăm ăt tui Yuan mơ̆n. Tui Yuan mơ̆n. Ih Duen tui Yuan mơ̆n ñu lĕ. Sa anai čư̆ ih hŏ tui Yuan. Kâo mĭn klei anŭn kơnơ̆ng sĕ si hrơi ñu kơčoč. Tơdơi ta mơ̆ mơ̆ hrơi ñu kơčoč hŏ. Ñu sui, ñu jing hlăt. Ta mơ̆ mơ̆ hrơi ñu jing hlăt ta mơ̆ mơ̆. Anŭn anai, čih jang bruă mă Čăm hĕ. Ñu ăt nao klei čang pơklaih anăk Đêga tơ mơ̆n. Khă Ih Duen hĕ, ăt snăn mơ̆n. Lăm čih jang ƀing čang ƀơi Mi tơ anŭn ai. Ƀiădah anŭn ƀing ñu ka brơi mơ̆ng gŭp jing sa anŭn. Tơ anŭn tơ lĕ anŭn ñu ka thâo djŏ ôh. Lăm čih jang tơ ƀuh anŭn hương về anăk Đêga đôč. Anŭn klei ñu lĕ anŭn pia anai lĕ anai lĕ dih anŭn. Hơdră kơnuk kơna cộng sản đôč. Tui si klei đaŏ ñu lĕ hơdră yang sat đôč. Anŭn hơdră kơnuk kơna cộng sản đôč. Ñu lĕ anŭn. Snăn tơ ƀuh anŭn, đa lĕ anŭn, ơi khua Sơrkơk yơh. Lĕ pô thâo wơr sĕ si Pham Êñuôl. Lĕ ƀing lâo dih djai anŭn săm pham ƀu wơr ôh, tơ ƀu wơr ôh. Klei gơ̆ krŭ anai dih, ƀiădah anŭn. Tơ mă bruă anai hĭn anŭn sĕ si. Yua mơ̆ng gơ̆ mơ̆n hmâo truh ta anai yơh. Yua thực tế. Em sĕ si, ênuk lâo anŭn sĕ si anŭn arăng pia lĕ pô chủ tịch nước Việt Nam tơ ƀuh, Tập Cận Bình á, Trần Đại Quang. Trần Đại Quang djai lĕ anŭn, anai anŭn tạm thời, anai lĕ pô anai, anai Võ Văn Thưởng. Sĕ si mơ̆ lâo anŭn, Obama, Obama lĕ anŭn thời, jih thời nhiệm kỳ lĕ anŭn truh kơ Trump. Trump lĕ anŭn truh pơ Biden. Ƀiădah dŏ lŭk nao mơ̆ anŭn dŏ đă nao mơ̆ tơ anŭn thâo jing ôh, klei anŭn. Anŭn kâo ƀuh anai kơ anai, tui kâo xác nhận Yuan yua bình luận suy ngẫm kơ tơlơi kơ ñu yua chiến lược chính trị anai. Chiến lược chính trị anai ta ƀuh lĕ, pô lĕ tơ, pô hlơi lĕ kơ Yuan. Ñu lĕ arăng kơ Yuan, chính ñu yơh pô kơ Yuan. Anai anăk Đêga tơ lĕ tim nŏ kơ djŏ, tak nŏ anai anăm ƀuh anŭn. Anŭn yơh. Anŭn yơh. Hơnai ih ƀuh ñu lĕ ƀing ană čư̆ hơnai ñu lĕ. Ƀu hmâo kơ Yuan ôh. Ih tin mơ̆ tơlơi anŭn. Yua dah pih pang bruă. Dah ta lăng lịch sử, ƀôdah ta lăng tơ bruă ñu ngă anŭn lĕ. Ñu pô yơh kơ Yuan. Yua hơget lĕ, ƀu djơ̆ mơ̆ lĕ kơ Yuan bruă ƀơi ñu ƀu ngă anŭn lah. Jing ñu kơ Yuan. Tơdah bruă hơget ñu thâo ur, thâo djru kơ ană ƀôn sang, ƀôdah bruă anai, ƀôdah tơ anŭn. Bruă anŭn ƀu djơ̆ kơ Yuan ôh. Anŭn yơh. Ñu mơsĕ si akŏ anŭn nă. Kơ tơ Yuan pia jung kơ tơ. Akŏ ñu anŭn nă mơsĕ si Đêga. Pơ hlăm tlôn ñu, hlăm phung mă bruă anŭn ƀu djơ̆ ôh. Mơsĕ si adai ƀuh lĕ, kơ tăm ảnh hưởng Yuan Amerika thế giới anai, Sơrkơk anŭn. Djơ̆ yơh, pơ mă kơ Đêga. Ƀiădah thung mă bruă ñu hlăm jơ̆ng kơngan ñu anŭn. Dê khẳng định dưi mă, ñu kơpă ƀu kơpă. Ih ƀuh mă. Một số anăk Đêga ƀơi Việt Nam, ƀơi Thái Lan lĕ anŭn mă hră ƀơi anŭn ƀơi sang nơ̆ sang war anŭn tơm ƀơi thung răk. Ƀơi thung răk. Ƀơi hưn đa ôh. Ñu. Leh anŭn, một số mơnuih anŭn ƀơ̆ng prăk ƀing ai khua mă Sơrkơk. Tơ ka thâo krăl ôh. Hlăm thành phần Yuan pia nuôi ong tay áo. Ñu. Yuan lĕ anai, Yuan lĕ, ñu lĕ anŭn. Ñu lĕ pia anŭn hút thuốc, nư đi biết thuốc ngon ñu lĕ. Lĕ vợ đứa con biết là vợ kẻ thù, chính là vợ con. Mŏ drơi, anak drơi, ñu ngă kẻ thù drơi mơ̆n. Kơ čai mơnuih anŭn mơ̆n. Ñu lợi dụng đôč. Anŭn tơ ƀuh lăm čih čang mơi mơ̆ đánh giá lĕ sĕ si phung Đêga, mơsĕ ră ƀơi, anŭn lu Yuan ôh. Ƀiădah mơ̆ Đêga hai pôl mơkăn sĕ mơ̆. Ñu ƀu rŭng hăng klei anŭn jing pô ñu anŭn đôč, cá nhân đôč anai. Yơh, yơh. Djơ̆ lĕ tơ kơ pôl cá nhân. Mơsĕ si, drơi lĕ, mơsĕ si hlăm kơ pôl anai, pôl dih anŭn čang brơi mă ngăn jing sa yơh. Čang nao klei ur triu anai, mơ̆ pô mơ̆ mơkăn mơtah. Nao ôh pô dih. Yuan, jing ñu anŭn yơh Yuan. Anai kâo tơña ih anai dơ̆ng. Kơ tơlơi hrơi tơm brơi blan tơm dih kâo hmư̆ mơ̆, kơ tơlơi ayŏng adơi tơm mơ̆ ruă ruê. Kơ tơlơi ruă duăm lah, sĭ djai yơh, pơ anai rơkâo prăk wih, anai, ih djru tui mơ̆, ih lĕ sang jơnum gah ta ƀing ană čư̆ dih, djru ƀơi kơ ta. Anŭn kơ lĕ. Anai ñu lĕ ƀuh, ñu lĕ gih hmâo jơnum gah mơi, anŭn ñu lĕ. Hiư̆m arăng thâo djru, dah gih jơnum gah mơi thâo mơi djru. Hiư̆m pă tơlơi pơhiăp anŭn ih lăng ñu sơnăng sa čô mục sư weh. Klei anŭn kâo ƀuh klei anŭn ñu ƀu djơ̆ klei Aê Diê blŭ. Klei Aê Diê blŭ anŭn ñu mơthê. Klei hĕ phă ñu mơthê. Ñu tin klei Yuan pia anŭn, mơsĕ si ñu pia anŭn, phung nhân đạo ñu mơthê. Phung rơmă bruă. Djơ̆ mơ̆ ñu lĕ, ih pôl anai pôl dih, ƀiădah anŭn, tơdah čin ƀing kơ pôl pô yơh, mơthê pô rô. Hă, lĕ ƀuh kơ pôl arăng, ƀiădah anŭn, hlơi, ñu pia anŭn hlăm ai tiê klei mĭn tơ mơ̆ klei khăp anŭn. Mơthê mơ̆ rô. Đăm lĕ ôh lĕ, ih pôl dih mơ̆ pôl đaŏ kơ mơi mơ̆ rô ih. Djơ̆ snăn ôh, blŭ snăn hoàn toàn ñu pia anŭn djơ̆. Klei anŭn soh. Anai tơlơi pơhiăp anai tui ta ƀuh anai tơlơi pơhiăp anŭn anai ñu mơ̆ng Thái anai đôč hăng ƀôdah mơ̆ng rơngiao dih pơtrŭn tơlơi pơhiăp ñu tui ih thâo. Kâo ƀuh sa čô mơnuih, ƀơ Mi hă, kâo pơhrăm, anai mơ̆ kâo mơ̆ lĕ anăn ôh. Kâo pơhrăm, kâo lĕ ñu ih pơhiăp anăm djơ̆ ôh. Ih hiăp anŭn sĕ si, ih sa čô mơnuih đaŏ, ih hiăp anŭn mơklă lĕ đaŏ djơ̆ ôh. Snăn đăm yap ôh anăn jŏng ten ih, mơi nao tơ̆ng mơi ôh, tơ̆ng anăn, snăn djơ̆ snăn ôh. Klei anai anai mơ̆ phân biệt klei đaŏ, ñu mơ̆ phân biệt ôh. Klei đaŏ čih čang, klei đaŏ sơăi. Sĕ si, Khua Yang Yêsu ñu čih čang. Wơ̆t kơ mơnuih đaŏ kơ ñu, wơ̆t mơnuih đaŏ kơ ñu. Ñu mâo thời điểm jĭt bĕ. Ênuk Khua Yang Yêsu djai anŭn tơkĕp kăl čih čang tat pă lŏn ala ñu, ñu mơtlaih čih čang tơlơi soh. Laih anŭn ta mâo anŭn hơtuh thŭn rơgao, tơnap lŏ, ƀôdah hlơi pô đaŏ kơ ñu, sơnơ̆ng mơ̆ng tlaih. Yơh. Ƀuh tơ anŏ, msĕ si kơdrăn ta, ih mơ̆ ih, ngă, ñu pia prao, rup prao. Yơh, yơh. Či ngă, či lăng rup prao ñu mâo tơlơi mơtlaih. Ênuk kơ ñu mơtlaih laih. Ƀĕ truh tơ ñu ngă luật lŏ brơi lăng rup prao. Snăn mơ̆, ñu mâo tơlơi. Snăn ta tơlơi lŏ ta mâo tơlơi ta mơnuih ta ñu brơi, gơ̆ng mâo anŭn ta dŏ snăn ñu ôh. Ta lĕ mâo lui ta ăp ƀu snăn ñu mâo tơlơi rơngot. Yua anŭn mơ̆n wă ih hmư̆ laih dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun mơi ƀuh ră anai lĕ kơ abih bang bruă anŭn lu tơpul đa lĕ tơpul anai tơpul adih. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng ta ih pơrŭng ta ih pô pơdjai dơ̆ng ta pô đôč. Yua hơget lĕ, ta lĕ, ră anai hmâo lu tơpul pơ Mi dih. Hĕ phai tơpul sang jơnum ta ƀu lĕ hmâo, ta Thái kơ kĕ mơ̆. Sang jơnum pơ Thái hmâo mơ̆ yơh. Sang jơnum ƀut ih hmâo mơ̆, tơlơi anŭn lĕ jing sa Ơi Adai đôč. Mrô sa ƀing ih anăm pơkah ôh. Mrô dua ñĕt či mă ñu ƀing mơ̆ng Mi dih yơh, pơčŭt pơ anih lŏn čar Việt Nam, lĕ pơčŭt pơkah phung pơ čar Thái kơ kĕ mơ̆. Tơ ñu lĕ hiư̆m pă, mŭt kơ tơpul mơi kah mơi thâo djru. Tơdah ih hmâo mŭt kơ tơpul mơi hmâo djru ôh. Pơ hmâo tơl ta mia tơpul. Mơi mơi yap mô tô. Mơtô tơpul ană čư̆, ƀôdah tơpul Y Duen, tơpul Ama Čăm anai yơh. Tơpul Y Mut, tơpul anai rŏng mô tô, mơi tơpul anai. Mô tô ñu tơlơi ană čư̆ anai ñu hmâo, tơlơi ană čư̆ arăng ñu kơt kiăng ta đôč ană čư̆ anŭn ta mơi djru hmâo thành công hĭ kơ dih anai, hiư̆m pă pă tơpul arăng pơdjai djai mă ñu, ƀôdah rơming lui. Tui ih thâo tah ñu kiăng, ñu kiăng tơpul tui anŭn. Tơlơi anŭn ñu pơjing. Ih ƀuh Yuan ñu lợi dụng, ñu lợi dụng ñu pia anŭn, tơlơi Yuan pia lời nói không mất tiền mua, lời cho nó chơi vơi lũ nhau anŭn. Ih ƀuh mơ̆, ñu pia anŭn 54 dân tộc anh em ñu lĕ. Ƀing lĕ anh em ñu. Tơlơi blŭ ñu. Tơlơi blŭ ñu, tơlơi čang tơmŭ, tơlơi khăp ñu. Yơh, yơh. Ƀuh mơ̆. Snăn mơ̆ drơi anŭn tơ drơi blŭ, snăn tơlơi klam pha anŭn. Tơlơi anŭn thêm thế. Tơnap anai tơmô, tơnap anai tơmô anŭn. Jrai tŭ, Đê tŭ, Mnông tŭ, tơlơi kơ ngă khua, miễn sao pia năm mĭt, dŭm đei ta klâo pluh păn djuai ania. Snăn mơ̆ bloh anŭn, Đê ngă khua. Jrai ƀu, pơčang lŏn čar anŭn mơ̆. Phản đối hĭ sĭt ñu tŭ jing. Pơjing hĭ gơ̆ Jrai mơ̆ tŭ anŭn. Tŭ jing ôh snăn. Tơlơi anŭn, ñu pia mâo đoàn kết ôh Yuan pia. Anŭn čih čang ta anŭn Jrai tŭ, anŭn tŭ čih čang lơma tỉnh Tây Nguyên ta anŭn. Čang pơjing sa, tăm yap ôm thêm thê. Tơlơi yap thê, tơlơi anŭn, tơlơi lợi dụng drơi. Hlơi pô lợi dụng, kơnuk kơna lợi dụng drơi. Anŭn anai mĕt wa, ih hmư̆ laih kơ tơlơi mrô sa mĕt pơtă, ayŏng adơi mĕt wa plơi pla ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam dih, ñit yă anih gah kring Đăk Kơ, gah plơi Čăm, ƀôdah plơi Hluh, huyện Ia Grai, B14, kơ tơlơi anai lăm kah phung tơ ih răng, yua hơget lĕ, ƀing ih anăm hmư̆ hiăp arăng pơkah tơ ih ôh. Tơlơi anai lĕ pô dih, pô anai tŭ, mơi mă bruă pơ anai kơnơ̆ng sa đôč. Hlơi ƀing ih hmư̆ mơ̆ng Mi, ƀôdah mơ̆ng Thái anai pơkah phung, tơlơi anŭn tơnŏng nŏng rai ih pô. Ih dŏ sang krư̆ hmâo anai lăng ôh, kâo pô dŏ sang krư̆ 13 thŭn. Hơhruh mĭ tôm tơmâo ôh mĕt wa. Huĭ lĕ tơpul anai tơpul dih djru kơ tơmâo ôh. Kơnơ̆ng sang anŏ kơ pô đôč. Brơi ih thâo tui anŭn. Yua dah lu kơ ană ƀôn sang ta anai lĕ ñu plư pơčŭt dơ̆ng ta pô đôč. Hlơi pơčŭt kơnuk kơna Yuan tăm yơh. Pô hlơi kơtang pơčŭt pơ Mi tơ lĕ ƀing tơpul anai tơpul dih anŭn. Ƀing ñu anŭn srơi tơ ñu jơbưp ƀơi anăp ană ƀôn sang. Arăng ƀu lui tĭ reh tơ ñu ôh. Khă dah mơi anai djai, kơnai anai djai mơ̆, samơ̆ abih bang hră tơm ñu pơčŭt anŭn lĕ arăng hmâo abih lĕ. Arăng ñu čơnao ƀơi anăp pô phuah phat kơđi, kơ ană ƀôn sang ta pô, tơña tơ ñu. Ñu ngă bruă brơi kơ hlơi. Hlơi anăn ñu, bruă hơget ñu jing. Anŭn yơh mơ̆ng anai. Ră anai pô dih tŭ, pô dih tŭ, ta pô brơi, ƀơi bruă djơ̆. Ta bơni, lĕ ung Yuan pia anŭn, gah Mi lĕ support kơ ñu brơi. Support brơi kơ ñu pô. Anăm lĕ ôh ƀôdah support pô anai, ƀu support pô dih pô, tơlơi anŭn pơrŭng ta pô đôč. Anŭn tơlơi anai hă anai tơ kâo hmư̆, ama Yun, hăng, ama Yŭ anŭn lĕ arăng mưč mač tơ gơ̆ yua đuaĭ hyu ruă ruê kơ tơlơi gum gôp. Anŭn mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai hlâo abih mông laih, hmâo mơnit mông mơi ruai ruê hluh hluh dơ̆ng hăng Jrai New Free anai. Bơni abih bang.